Чи хастаррисемпе пуҫаруллисем Атӑл леш енчи «Буревестник» кану вырӑнӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта кӑҫалхипе 10-мӗш хут Ҫамрӑксен хули вӗрентӳ форумӗ уҫӑлчӗ. Вӑл 5 кун пырать. Ҫак вӑхӑтра паянхи пурнӑҫ таппипе утакан яшсемпе хӗрсем бизнесра ӑнӑҫу тӑвакансемпе, политика тата халӑх хастарӗсемпе, тӗрлӗ сферӑри специалистсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫамрӑксен хулипе республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Ҫамрӑксен хули форума хутшӑнакансен пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Хул-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хусканусем, ирхи апат, лекцисемпе ӑсталӑх класӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем. Форумӑн кашни кунӗ кӑсӑклӑ та усӑллӑ иртет. Тӗрлӗ тытӑмри экспертсем, депутатсем, усламҫӑсем ҫамрӑксемпе тӗл пулма яланах хавас. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 6 вӗрентӳ лапамӗ йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ те вӑхӑт тупса Йӑлӑма ҫитрӗ. Сӑмах май, Михаил Игнатьев форума ҫулсеренех хутшӑнать. Пӗр чӑмӑра пуҫтарӑннисене вӑл форум уҫӑлнипе саламланӑ май кунта пухнӑ пӗлӳ малашне пурнӑҫра кирлӗ пулассине палӑртрӗ. Атӑл хӗрринче уҫӑ сывлӑшра иртекен кунсем яланлӑхах асра юлӗҫ. Ҫанталӑк уҫӑрах пулин те форума хутшӑнакансене пӑшӑрхантармасть. Палатӑсенче сивӗ мар, вӗри яшка вара тӳрех ӑшӑтать теҫҫӗ вӗсем. Сӑмах май, апатне те ҫамрӑксем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Настя Порфирьева ҫамрӑксен хулине виҫҫӗмӗш ҫул хутшӑнать, ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑкра мӗн кирлине питӗ лайӑх ӑнкарать. Тапочки это мои. Чи кирлисен шутӗнче, паллах, килте ҫӳремелли ҫӑмӑл пушмак, тумтир, ӑшӑ пӗркенчӗк, тӗрӗссипе каласан пӗрре ҫителӗксӗр. Ҫанталӑк сивӗ тӑрать. Аяла сармалли, ҫавӑн пекех ҫӗкленӳллӗ шухӑш-кӑмӑл. Кунта вӑл питӗ вырӑнлӑ пулӗ. Усламҫӑ пулас ӗмӗтлӗ пике кунта нумай ҫӗннине пӗлме пулать тет специалистсем вара яланах сӗнӳ-канаш пама хатӗр. Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫине хамӑр тӑрӑхри яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫпа пӗрлех Раҫҫейӗн ытти регионӗсенчи пурнӑҫ таппипе пӗр тан утакан хастарсем ҫулсеренех килеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара 10 ҫулта ҫамрӑксен хулине 13 ҫӗршывран, Раҫҫейри 27 регионтан 10 000 ҫамрӑк, 800 ытла эксперт хутшӑннӑ. Кӑҫал вара форумра 700 ытла хӗрпе каччӑ хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Александр Петров.